Юлдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле сәғәттә республика. Тәрән күләүеккә төшмәҫ өсөн һайраҡтарын кискәндә яҙҙың ни икәнен аңлайһың. Бына шулай, хөрмәтле дуҫтар, аҡылға һайраҡтар да ҡайһы ваҡыт тәрән уйланыуҙарға әүәт. Хәйерле кис барығыҙға да. Телевидениела эшләүселәр мөхитендә әйтелеүенсә, күп һүҙ киселевка килешә. Шуға күрә һүҙҙе оҙаҡҡа һуҙмай, эшебеҙҙе башлайыҡ. Киттек. Ҡышты оҙаттығыҙмы, егеттәр? Әйе. Ҡоймаға шаны, ҡарасҡыны яндырҙыҡ. Әйткәндәй, олигархтар ғаиләһендә ҡышты Лексустың тәгәрмәстәрен яндырып оҙаталар. Ҡышҡы тәгәрмәстәрен. Әүҙиһә, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ҡышты оҙатып, яҙҙың тәүге тулы эш аҙнаһы килтергән яңылыҡтарҙы барлай башлайбыҙ. Ҡоймағы аҡ майы менән, тапшырыуы үҙ яйы менән. Шуға күрә тыңлағыҙ. 7 март шаңдауы булып яңылыҡ күрше республиканан килгән. Татарстанның инвестициялар йәлеп итеү идаралығы чиновнигі ҡатын-ҡыҙҙар байрамында бүләктән баш тартҡан. Ә бүләк итеп уға Porsche тәҡдим иткәндәр. Йәш етәксе иһә һатығыҙ ҙа Татарстанға инвестициялағыҙ. Был минең өсөн иң шәп бүләк булыр тип яуап ҡайтарған. Бына һиңә кәрәк булһа. Нимәк әйтеп әйтәләр был осраҡта? Иҫәркәй? Юк, Татарстанға инвестициялағыҙ, был минең өсөн иң шәп бүләк. Ул чиновниктар теленән минең әле был вазифала эшләгем килә дип тәржемә ителә. Инде әле чиновниктарҙың тәржемә теле бармы? Әйе, һүҙлеге бар. Мин ул телде ғөмүмән икмәк тоҙлоҡ ҡына беләм. Тимәк, һине лә инвестициялаһаҡ, һине лә юғары үрҙәрҙә күрергә мөмкин буласаҡ. Миңә бүләк биргән ир-ат йәлеп ит әле. Тырышҡан, әммә шундай яуап. Мин әлбиттә ир-егеттең хәленә инә алмайым. Сөнки уның хәле минекенән күпкә яҡшыраҡ. Әммә шулай да ауыр тойғолар кисергәндер ул. 8 март алдынан Салауат Юлаев хоккей командаһы ла беҙгә шәп бүләк эшләне бит әле, егеттәр. Металлургты плей-офф уйындарынан төшөрөп ҡалдырҙы. Һәм әйткәндәй, яратҡан командабыҙ ошо ҡанлы шәп кенә флешмоб иғлан иткәйне. Унда бар Салауат Юлаев командаһы һәм хеҙмәткәрҙәре ҡатнашты. Мәҫәлән, Руслан Әхмәтйәнов, мәғлүмәт бүлеге етәксеһе, Салауат Юлаев еңә ҡалһа, сәсемде ҡырам тигәйне. Таҡырға. Тап-таҡырға, яп-ялтырға, үҙебеҙсә әйткәндә. Афарин, егет һүҙе бер була. Иң мөһиме, Салауат хоккей командаһының көсө Русландың сәсендә булмағандыр дип ышанайыҡ. Төфө. Һәм көйәбеҙ Салауат командаһы өсөн. Минең яңылыҡ егеттәр шулай яңғырай, Рәсәйҙә кредит алыу шарттары ҡатмарлашасаҡ. Ошо хаҡта закон проектын Дәүләт Думаһында ҡарайҙар. Мәҫәлән, банкта кредит алыу рөхсәте бирелһен өсөн кешенең айлык килеменең 50% үҙендә тороп ҡалырға тейеш, ә башҡа кредиттарҙы ҡаплауға түгел. Ошолай итеп, Рәсәй халҡын бурыстар һәм кредиттар соҡоронан сығарырға теләйҙәр. Башҡа юлы булманы микән? Ҡатмарлыраҡ юлдар тапмағандар микән? Ғәҙәттә бит инде беҙҙә банктан аҡса алыр өсөн, кредит алыр өсөн һин аҡсаң барлығын иҫбатларға кәрәк. Банкка үҙеңдең түләй аласағыңды иҫбатлар өсөн күршеңдә алып барырға кәрәк. Ул барыһын да һөйләп бирер. Һеҙҙең аҡсағыҙ бармы, ғаиләгеҙ татыумы, нисегерәк йәшәйһегеҙ, Тамағың туҡ, өҫтөң бөтөн икәнен иҫбатлар өсөн. Ирең бөтә аҡсаһын ғаиләһенә алып ҡайтамы, Нисә юҡмы? балаң бар? Егеттәр, бына аҡса темаһын дауам иткәндә тағы ла шуға бәйлерәк бер яңылыҡ. Рәсәйҙең монополияға ҡаршы хеҙмәт етәксе Игорь Артемьев әйтеүенсә, ил граждандары коммуналь хеҙмәттәр өсөн күптән инде саманан тыш түләй икән. Ҡайһы бер төбәктәрҙә һыу тарифтары башҡаларҙан, тыңлағыҙ, 54 тапҡырға күберәк. Күпмегә? 54. Тимәк, нефть һатып байыған кешеләрҙән һыу һатып байыған кешеләр аяҡ салып көлә беҙҙең илдә. Был яңылыҡтарҙы ишеткәс, шулай уҡ беҙ әллә Сахарала йәшәйбеҙ микән тип уйлап ҡуяһың. Һәм беҙ әле оптимист рәүешендә һанап ҡуйҙыҡ. Мәҫәлән, беҙ 54 фунт түләйбеҙ, ҡайҙалыр күберәк. Бәлки беҙ ул 54 тапҡырға күберәк түләгән төбәктер ул. Әммә яҡын киләсәктә Артемьев был мәсьәләне хәл итергә вәғәҙәләне. Һәм был осраҡта ла егет һүҙе бер булыр тип ышанайыҡ. Егеттәр, беҙҙең тапшырыу донъя кимәленә сығырға тейеш тип уйламайһығыҙ? Беҙҙең тапшырыуҙа былай ҙа бөтә донъя ҡарай ул. Беренсенән телевизор аша, сайттан, икенсенән YouTube сайтында беҙҙе бөтә донъя ҡарай ала.
Юк, мен кунактар яһәтенән әйтәм. Егеттер, кунактар яһәтенән инде бүгенге тапшыруыбыз бигрәк тә дөнья кимәленә якын дип әйтәйек. Чөнки бүген бездә кунакта Бөтен дөнья башкортлар корылтайы башкарма комитеты рәисе Данир Гайнуллин. Оп! Хәерле сәгатьтә Данир агай. Әйләңез рәхим итегез безнең автомобильгә. Опа. Каттарыбызды егеп каршыларга килдек. Низик хәлләрегез? Яхшы, мына һәлде күргәс тагы яхшырак булды. Бездә лә шулай кайфтар. Кузгалдыкмы? Кузгалайык иде. Әйдәгез, Бисмилла хәерле әйтеп. сәгатьтә. Сезгә Данир агай дип эндәшәк булалар. Була. Ул үзе әйтүенчә, хәтта Данир абзый дип тә эндәшергән. Әйе. Хатта шулай. Безнең якта шулай эндәшәләр әйе. Бу инде туганлыктың иң якын формаһы. Билләһем. Әйе. Үзебезнең корылтайда һезне күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт. 4 ай Дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты рәисе вазифаһын башкарагыз. Бу әйткәндәй вазифаның атамаһын тулыгынча бер ыңгайда әйтергә өйрәндегезме 4 ай эчендә? Өйрәндем. Бөтен дөнья башкортлары корылтайының башкарма комитеты рәисе. Минең теге тәүге эшемдәге атама ишүдә авыррак. Уны бер касанда беркемдә тулыгынча беренче тапкырдан әйтә алмай. Ягәд әле. Тарихи комарткаларды хаклау һәм куллану буенча фәнни гамәли үдәк директоры. Еңел эшкә күскәнлеге. Исемдә атау еңелрәк. Әйткәндәй, эш еңелрәкме бында, әллә шулай катмарлымы? Кызыклы, чөнки һин тарихи комарткалар белән шөгыльләнәһең, архитектура комарткалары белән, археология белән. Ул минең теге яшьтән үзем хайлаган профессиям. Мин 5нче класстан ук археолог кадулар алып бара торгайным авылдагы нидә, авыл тирәһендә күргәннәрдән. Ә инде Корылтай уны һәлак кызыклы, чөнки мин 18-19 яшымдан 90 еллар башынан башкорт яшьләр иттифагын оештырып, теге иҗтимагый сәяси тормышта актив эшләгән кешегә буны һәлак бик кызыклы миңа. Үз урыныгызды тапканыгыз инде, 2 ердә лә. 2 елда шулайдыр. Һәм без бушка гына Октябрь революция урамын буйлап китеп бармыйбыз. Былтыргы елда без ошо Октябрь революция урамына ошо нидән алып, Новомостов урамынан алып, нигә тиклем Ленин урамына тиклем бүтә булган биналарга экспертиза үткәрдек һәм аларны тарихи комарткалар нидә списогына керттек. Хәзер бу урам тарихи, бундагы йортларны нитергә ярамай, үтергә ярамай, уларны тик реставрация эшләп, киләсәктә матур итеп кулланырга гына кирәк. Бу Өфөнең тарихи үдәге. Хакланган бердән бер тарихи урамы. Сәфәрдар еш буламы хәзер? Еш була, хәзер менә ошо март айында бит төрле регионнарда корылтайлар үтә, Орынбурда, Мәскәүдә корылтайлар булды. Менә киләһе алдыларда Татарстанда, Сибәбелә, Курганда корылтайлар булачак һәм күп районнарда, калаларда корылтай була. Менә бүген мин Стәрләбаштан кайттым, иртәгә Күмертау каласында корылтай. Унда ла барам. Бөтә республика һәм бөтә безнең милләттәшләр дип әйтик 5нче корылтайга әзерләнәбез. Һәм 5нче корылтайның мөһим өлеше шул башкорт халкының үсеш стратегиясын ратлау булачак. Әйе. Нисегрәк була бара уга әзерлек, нисегрәк туплана ул? Бик кызыклы стратегия, юл эшләү юлын таптык, чөнки анализлар эшләгән төрле Татарстан, нисек эшләй, Чуашстан, Чечня, бүтән республикалар, бүтән халыклар нисегрәк ондай программалар эшләгән карагайнык. Онда ниндидер институттар, ниндидер гыйльми үдәктәр тәүдә стратегияны эшләйдә, халыкка тәкъдим итә. Ләкин буны без дөрес юл дип тапмадык, чөнки бер 30 елда алдан эшләй торган стратегияны халык үзе эшләргә тиеш. Халык үзе кабул итә генә, ул теге эшлекле булса, ул тормышка ашырлык булса, һәм халык моның менән кызыкынырга тиеш. Икенче ягы, ул стратегия зур булырга тиеш түгел. Моның өчен без Исландиянең конституциясын эшләү технологиясын, улар халыктан сораганнарда айрым сайт асып, ошо Исландия конституциясын нисек булырга тиеш дип, һәм күп халыктан бик күп тәкъдимнәр йыйганнар. Шул тәкъдимнәрне дип формалаштыргас, яңа Исландия конституциясын эшләгәннәр һәм ул әле Европада иң алдынгы конституциялар дип санала. Шуңа күрә без дә стратегияга айрым сайт астык, ул стратегия развития башкирского народа дип атала, һәм шунда әлеге көндә бөтә Башкортстан халкынан, башкорт халкынан, сит өлкәләрдә яшәгән, сит илдә яшәгән башкортлардан тәкъдимнәр көт иябыз. Һәм ул тәкъдимнәрне без әле тикшердек тә,
мәртәбә караганда ул 50-нән ашкайны. Тәкъдимдәр күп, тагыла киләсәк. Ошо тәкъдимдәрне күпләп йыйгандан һуң, төрле галимнәрдән, төрле җәмәгать эшмәкәрләреннән торган экспертлар ошо тәкъдимдәргә таянып стратегияны эшләячәк. Бездә караучыларга, мәсәлән, шәп тәкъдим килеп туды икән, кайда мөрәҗәгать итәргә? Уның өчен безнең электрон адресларда сагыта сайтты Корылтайдың, шуның безнең теге Facebook, контактлары, бүтән нидәге социаль нидәге төркемнәрдә шунда уның ссылкалары бар. Ул аерым сайт булып тора, ул сайт атала стратегия развития башкирского народа. Ул тәкъдимдәр халыкка булырга тиешме, әллә Корылтайга булырга? Улар тәкъдимдәр Корылтайга һәм әлеге эшче төркеменә, экспертлар төркеменә булачак. Бүтән дөнья башкортлары Корылтай алдыннан бер тагы үз кызыклы конференциялар үткәрергә уйлыйбыз. Беренче ул яшьтәр буенча конференция булачак. Әле башкорт эшкуарлары бик әүдем эшләп киттеләр Корылтай ергәһендә. Уларның конференциясын үткәрергә уйлыйбыз, чөнки безнең башкорт эшкуарларын яшьләрдә эшкуарлыкка ялеп итү буенча бик күп саралар, бик күп эшләр алда тора. Әйткәндә, яшьтәрдә әле бит өлкәһендә, мәсәлән, шулай ук алдынгы карашлы безнең милләттәшләребезнең бере Илдар Кения Булатов та яңарак Корылтайда эшләй башланы. Ничек булды буны эшкә ялеп итү? Бик кызык булды. Илдар нигә килеп Башкортстанга кайткан, ул бик күп теге ведомстволарга, министрлыкларга барган, үзенең тәкъдимнәрен яһаган, теге ошо башкорт телен үстерү буенча ни буенча. Бигрәк тә интернетта үстерү буенча. Үзе дә белә бит. Безнең агайлар теге акыллы, ул патшундай бөтәһеле уның теге аркаһына кагаларда, кустым, Кәрәк, молодец, яхшы эш эшләйһең дип, бөтәһеле хоплайлардан сыгаралар. Шулай хопланып йөри торган. Ул Корылтайга килде. Үзенең нурлары һүнгән, өмете бик юк иде, безгә әйтте инде. Данир Ахмадиевич, минем шундай тәкъдимнәрем бар, шундай программаларым бар. Һәннисе карайык дип. Мин улар тыңлап утырдым да, мин теге цифровизация мәсьәләһендә башкорт телен индерүдә зур белгес түгел. Мин Илдар, мин һинең нәмә турында һөйләгәнеңне бик аңлап бетмәдем. Ләкин мин күңелемнән һидәм, бу кирәкле эш безнең халкыбызга. Әйдә, ошонда кил Корылтайга, без һине үзебезгә эшкә алабыз, һиңа ошо башкорт проектларын үстерү буенча бүлек эшләйбез. Ошонда тормышка ашырып нидәр проектларында. Кешегә теге йыйынырга урын булһа, фикер алышырга мөмкинчелек булһа, һәм теге уларда аңлаган кешеләр булһа, кеше килә икән. Хәзер менә безнең Корылтайның беренче этажында 2 бүлмәбез бар. Бер конференция һәм икенчесе ошо башкорт проектлары бүлмәһе. Ошол икеһендә хатта бүгенге көндә зур сират теге я яшьтәр килә, я эшкуарлар килә, я олылар, акакалдар куры килә, хатта кайбердә урын җитмәй кәңәшмәләрен үткәрәләр, гөрләп тора. 5нче Корылтай иң эшлекле Корылтай буласак дигән үзләр яңгырай вәгъдәләр дип әйтик. Бу нидән гыйбарәт? Беренчедән, хәзер бөтен республика эшлекле. Кирәгме? Бүтән кешеләрне эш талап итәләр. Башкаса мөмкин түгел. Башкасы мөмкин түгел. Шул темпта ул теге дәүләт структуралары шулай эшләгәндә, республиканың җитәкчесе шулай эшләгәндә, ул җәмгыять оешмаһының яйлап теге элеккеләрсә, ул патканай теге атлавы, килешкән эш түгел. Шуңа күрә менә без Корылтайга бик күп яшьтәрне эшкә алдык, яшьтәрне ялеп иттек һәм 5нче Корылтайга ла шундай ценз куйдык, яшьтәр 30%-тан күбрәк булырга тиеш. Тагыла һеҙҙең эшмәкәрлеккә килгәндә яңыраҡ кына бөтә Франция һеҙҙең тауышығыҙҙы ишетте. Нисек килеп саҡта был эш әйткәндә? Без бит инде Шүлгән таш мәмерйәһенең теге палеолит һүрәттәрен ЮНЕСКО исемлегенә номинировать иткәйнек һәм шул номинация сиктәрендә Францияла, Парижда күргәҙмәне ойоштордоҡ. Францияның бөтөн төбәктәренән 40-50-гә яҡын галимдәр, археологтар килде, күргәҙмәне матур итеп астыҡ, һәйбәт итеп теге түңәрәк өҫтәл үткәрҙек, көйләштек. Һәм шуның аҙағында безнең коллегаларыбыҙ Жан-Мишель Женевье дигән бик зур галим әйтте инде, радио Франция Шүлгән таш мәмерйәһе тураһында интервью алырға килә. Әйдәгеҙ, ҡайһы ваҡытығыҙ була дигәс, иң аҙаҡҡы көндө менә мин, безнең Николай Григорьев дигән йәш галим, шунан һуң Фәүзил Маликов, Шүлгән таш мәмерйәһенең директоры, шунда интервью бирдек инде. Ҡасандыр беҙҙекеләр уғатып ҡайта, һеҙ һүҙәтеп ҡайта. Беҙ һүҙәтеп ҡайттыҡ. Һүҙәтеп ҡайтыуыбыҙҙың бик һөҙөмтәле булды, сөнки ул безнең интервьюны ғинуар айының аҙағында бөтә донъяға ишеттерҙеләр ошо интервьюны һәм шунан һуң беҙгә Францияның Рәсәйҙәге илсеһе хат яҙҙы.
Мин тей ошо нейде тыңлагас, интервьюны тыңлагас, бик нык теләгем бар Шүлгәнташ мәмериян һәм мондагы борынгы һүрәтләрне килеп күргем килә дип. Шулай итеп тәэсир итерлек итеп һөйләгән димәк. Без ошо dur эште башлагас, Европа экспертларының берничә талабы булды. ЮНЕСКО спискына кертергә. Ул инде туристлардан һәм галимнәрдән кирәү сыгу системасын яхшырту, шартларын яхшырту буенча булды. Шуның икенчесе бу һүрәттә 100 ел буена төшерелгән граффитиларны кешеләрнең туристлардан калдырган һүрәтләрен югырга куштылар. Дөрт әйткәндә Шүлгәнташ мәмерия уның белән эшли башлаганда бик насар хәлдә иде. 120 квадрат метр мына бысрак ней күрдек, янулар күрдек. Буны нинди исеге итеп хәл итәргә белмәй аптырап йөргәндә без бер төркем яшь галимнәрне алып мин нигә Европага сыгып киттем, Испаниялы, Франциялы төрле фәнни үдәктәрдә булдык. Галимнәр белән очраштык һәм алар бөтенләй безгә бер яхшы реставраторды тәкъдим иттеләр. Уның белән хәбәрләштек һәм монда сакырдык. Моны 3 ел экспедиция барышында ошо 120 квадрат граффитилары талартты ул безнең методика буенча. Ул таларда гына калмады. Безнең яшь галимнәрдән торган 5 кешедән торган специалистлар да әзерләгән. Һәм менә шул эштә эшләгәндә кальциттың катламнарында актарган вакытта гомер буе нидер галимнәр кеше һүрәт икән дип уйлаган һүрәт ул дөя һүрәте булып чыкты. Чөнки уның артка аяктары һәм арткы өлеше генә күренеп тора. Тагыла беләк таскайлар бик борынгы дөя һүрәте булып чыкты һәм февраль айында Франциядән тагыла бер төркем галимнәр килде. Жан-Мишель Жнест һәм Женевье Пинсон дигән. Улар мәмәрияләге һүрәтләргә ягына каранулар. Каранулар да улар әйттеләр инде дип әгәр дә моны элекке вакытта һүрәтләрне караһаң, моны элек асылган һүрәтләрдә дигән. Монда бит мамонттар, бизондар, аттар, насаруктар бар бит инде. Улар Европа мәмәрияләрендә дә бар. Бу бер нәмәдән дә аерылмайды инде. Ә хәзер моны дөя бугас мәмәрия сынапта уникаль дип санала. Чөнки дөя һүрәте Европада бер кайда бар. Димәк, безнең иректә заманда дөяләр дә яшәгән. Һич яшәгәннәр. Но дөянең бите булганна аптыраган, чөнки моны Башкортстан территориясе 18-19 мең ел элек ул тундра степ булган. Ул әлеге калы урмандар булмаган. Хайбулла кебек булган. Хайбулла районы булган. Хайбулла кебек яландар булган һәм монда дөяләр яшәргә мөмкинчелек булгандыр дип уйлыйм. Бына хәлбинән көләгез. Шуларында бөтә республика Хайбулла кебек булган. Бөтә республика хайваллана башлаган. Хатта Бөргән районы. Улайга Акярды башкалар дип игълан итте. Без күптән түгел шундый бер кызыклы язмага тап булдык. Һез самолетты коткаргансыз. Әйе, үдәгез хатта шулай дип язган. Булды был хәл. Несе кирәк булды? Батырлыгы турында бар республикага һөйләгән. Конференциягә китергә йыйнгайным, Шүлгәнташ буенча доклад белән Мәскәүгә самолетка утырып, бер 10 минут ташманы. Бер заман мин гомеремдә беренче тапкыр миңа беренче урын эләкте. Бик шатландым, миңа иң мотор урын эләкте дип һәм йоклап кына китә башлаган уеп, булак аяктагы двигательдә шарт итеп бердәме шартланыла. Двигатель эшләүдән туктаган. Мин тәдер мониторга карайм, снапта теге лопучлар әйләнмәй двигательдән. Шан стюардесс йөгереп килеп караныла, минем монитордан кып-кызыл булдылар, йөгереп кирип китте командир корабльга. Шан башланып китте самолетта йөгерештәр, нидәр, стюардессалар теге кислородный маскаларды нитергә өйрәтә башладылар. Дәргәлә бер олы инәй елай башлаган, паника бирә башлаган. Мен әйтәм, инәй, Алла кушмаган эш булмай, дип бөтәләр һәйбәт була. Тынысты булды тиң. Капыл гына тилгенә бер мизгелдә һәр ике һөнәр ия булган психолог һәм борт проводник. Шанның самолет төшкәнсе, теге стюардессалар кыстырып бардылар инде. Сгруппироваться дип әдрәк шуны шумлы булды, ләкин төшкәйник. Бездә мотор итеп трапка каршы алды. Һезгә Исмаһам берәй рәхмәт әйттем. Иң мөһиме салют булмаган. Безгә рәхмәт әйтмәде, чөнки без бит бер ниндә батырлык эшләгән, иңгә айныктан батырлык эшләргә. Корабль командиры нидән салоннан сыккайны, теге инәйдәр, хатындар бөтәләр килеп уны кочаклап алга рәхмәт әйттеләр. Танир агай. Без килеп киләбез, шуңа күрә тиз генә һезгә Yola буенча Ханаваша һораулар бирергә тиеш. Утырга тура килер һезгә. Тәүге һорау Ант төркеменең өс яра. Сәскәләр, ак сәскәләр. 4 5 Ант төркеменең беренче продюсеры булдым Туган сыйларда. Шуга да Шуны белеп без һоранып бит. Бик яхшы продюсерлаган бер генә йөрде. Икләгәс. Ант төркеменең бер кызык нәмәһе була торган теге Алмаз Гафаров теге бер хәрефне әйтеп бетмәйин ул вакытта. Һәм сәхнәгә сыгала йырлай бит инде. Шаның теге халык аңламайлар. Уйнап торганда дигән. Шан мин залда утырам, бөтен кешеләр мине һорай. Нәмә дип йырлай ул? Нәмә дип йырлай? Тәрҗемәсе булып утыра торган. Моны теге ай Уралым дип әйтте, дип теге ул ай Уралым дип. Шүлгәнташта тыелган өс әйбер. Бер. Ул әйберләр кертү, унда керү һәм унда 5. мусорлау.
Тағы ла киләһе һорау, сәйгә кушып ашай торган 3 милли ризык төре. Бауырһак, талкан һәм бал. 4, 5. Кәлегә кіріп кеттігіз не? Тағы ла бер һорау, йокыдан уянгач та үҙен башҡорт дип белгән кеше эшләргә тейеш булган 3 әйбер. Тешен таҙартырға, битен йыуырға һәм Бүркен кейбішке сығып кетеді. Һәм біз ВДНХ күргәҙмәһенә не өсөн килдек? Мин бәләкәй саҡта колхоз председателе булырға хыялланайым. Һеҙ булдыра алыр инегеҙ? Шунан һуң неге мәктәпте бөткәс, тарих курсына кергәс, инде ундай хыялымдан баш тарттым. Мына шуңа күрә һеҙгә ошо сельхозтехника күргәҙмәһен күрһәтергә тура. Әлбәттә булса аяртыу. Бына шул нейҙең ВДНХ-ның беренсе этажында Россия моя история дигән нидә беҙҙең Шүлгәнташтың күргәҙмәһе тора. Әйҙәгеҙ шуны кереп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Шүлгәнташтың үҙенә барып итә алмаҫбыҙ бәлки? Һеҙҙе керетмәҫһегеҙ. Әйдәк дигән мына нидән күргәҙмәнең бер өлеше генә монда, ләкин күрһәтәм мына бая әйткәйнек бит дөйә һүрәтен дип. Мына ошо иң боронғо дөньядагы иң боронғо дөйә һүрәте ошо. Уңа 18-19 мең ел. Уның эргәһендә мына француз галимдәре нәмә әйтә, безнең мәмәрияләге һүрәттәрдең Франциялага һүрәттәр менән нәмә айырмала, бездә бик күп геометрик фигуралар күп диләр. Тегендә һүрәттәр күп. Улар әйтә инде, һеҙҙең ниләр рәссамдар, боронғо рәссамдар, уларҙың абстрактный мышление булган. Һәм һүрәттәр геометрик яктан бик дөрөҫ эшләнгән. Был дөйәнең һүрәте ул хәҙер таҙартылған хәлдә. Артҡы бото ғына күренеп тора. Һәм уны бөтөн галимдар да ошо көнгә тиклем бер 30 ел тирәһенә уны кеше дип һанайҙар. Интерактив тапталады. Краскалар монда нәмәһе менән айырыла, элек бит охро тип торганнар краскалар. Мына дөйәнең һүрәтен асҡас, безнең институт археологияның галимдәре тикшергәннән һуң, ҡоромдо краскаға буяп, тик охроға буяп һәм майға буяп эшләнгән. 3 компоненттан торып буласылы. 2 компоненттан түгел, 3 компоненттан булып сыҡты. Һәм шуға күрә лә мына дөйәнең бәйендә күренеп тора, ул ҡараһыу ҡыҙыл булып тора. Ҡором булғанға составында. Мына был нидәге өҫкө этаждағы залдағы һүрәттәр. Был бик популяр һәм билдәле һүрәт. Билдәле һүрәттәр. Шулай ук нидә самолет ярдәмендә, бик ҡыҙыҡлы Андыва самолеты ярдәмендә, шуңа сканер илеп, 5 километрға 5 километр мәмерйә өҫтөндә тагын сканер илеп һәм мына ошо ниләрҙе һөҙөмтәләрҙе алдык, нидә битендә. Һәм мына был мәмерйәнең бүгенге көндәге хәле. Өҫтән ҡарағанда. Өҫтән ҡарағанда, был теге точный копиялар бит, нисек бар шулай. Унда эшләгәндә 17,5 миллиард точка сканер белән эшләдек мәмерйәсендә. Һәм мына ошо нидәр килеп сыҡты, авиондар килеп сыҡты. Димәк, был мәмерйәнең ингән урыны. Мына был мәмерйәнең ингән урыны, мына монда теге йылға, мына кирип китә, әлеге туристтар йөрөгән мына маршрут ошо. Һәм ошо Яртыһын да үтмәйҙәр. Яртыһын да үтмәйҙәр. Мына бында бикле тора, һәм мына икенсе этажға йөргәндә решеткалар тора. Бынан инде галимдәр генә үтеп төрлө диагностика үткәрәләр, төрле ниләр үткәрәләр. Булар анда теге туристлар кирә алмай. Гомумән Шүлгәнташ тулыһынса өйрәнеп бөтөлгән дип әйтә буламы? Һәр бына мәсәлән иң ада гына тиклем барып биткәндәр. Барып биткән урындар бар, ләкин әлеге галимдәрнең геологлар әйтүгә караганда тагы ла әле табылмаган урындар бар. Чөнки галимдәр әйтә, менә Эвдар Геометр әйтә, без менә дөйә һүрәтен таптык, әле үңергәндә тагы ла һүрәттәр бар дип ифбатлай. Уны концептты яйлап кына асыр кирәк. Уның өчен технологияны тагы ла яхшырту кирәк. Һүрәттәр ҡаплана яйлап ҡына. Һүрәттәр ҡаплана бара. Ул беренсе килгәндә үк әйтте, гомумән Шүлгәнташ мәмерйәһе һеҙгә йылдан-йыл күберәк үҙенең серҙәрен асылыр. Мына был теге мәмерйәне таҙартҡанға тиклемге мына стеналар ниндәй ине? Әмма таҙартҡандан бер нимә дә тороп ҡалманы. Туристларға берәй яза ҡаралғанмы, юҡмы хәҙер? Әлеге ваҡытта. Хәҙерге ваҡытта ҡаралған бик ҙур штрафтар, Хаос залы. Хаус залындағы мына ошо панно, иң ҡыҙыҡлы панно. Мына бында тағы ла яңы һүрәттәр бар. Мына беҙҙең галимдар Эвдар Геометр мына ошоны ҡараны, таҙартып ҡараны, мына бында ҡаралы, ҡыллы тап тора. Был яңы һүрәт. Әле асылмаған яңы һүрәт. Ошо ғына күренеп тора. Киләсәктә бит ошо панноны консервациялау технологияны эшләп бөткәндән һуң был яңы һүрәтле ассак, һәм Шүлгәнташ мәмерйәһе серҙәрен тагы ла асыр дип уйлайым. Беҙ хәҙер ошо технология ярҙамында теге мәмерйәсендәге 3D турҙар эшләйәсәкбеҙ. Күҙлек кейәбеҙ дә бына әле ҡараған кеүек ҡарай. Күҙлек кейәң дә ул 3D нейҙең эсендә йөрөгән һымаҡ була. Беҙ беренсе ниләрен эшләп ҡараған, бик ҡыҙыҡлы килеп сыға. Ысынлап та үҙеңдең мәмерйәсендә йөрөгән һымаҡ тояһың.
Үзенә күрә квесттар оештырырга мөмкин дип әйтергә уйлыйм. Һәм без бит инде былтыргы елда Мәмерия эргәһендә яңа музей комплексы төзелү башланды бит инде. Онда 3000 квадрат метрлы музей комплексы төзеләчәк. Мәмериядән ерак түгел 2 километр ситтә һәм онда фәнни үзәк, онда лабораториялар, онда музей экспозициясен бергә, шуның Мәмерияның һүрәтләренең копиялары булачак, балалар фәнни үзәге, детский научный центр булачак, кафе, бөтен уңайлыклар булган яңа музей булачак. Ысынлап та без әле үк сыгып китердәй булып торабыз. Бик кызык. Әмма был виртуаль сәяхәт сәфәр өчен һезгә зур рәхмәт. Күргәнмәне 1 июньдән алып без алып китәбез нигә Франциягә, нигә вакыт үткәч, уны Испанияга, Альтамира музеена җибәрәбез ошо выставканы. Һәм онда да булганнан соң көзгә генә бу күргәзмә кирәйләнеп кайтасак. Был күргәзмәне касанга тиклем килеп күрергә мөмкин буласы. Был 10 мартка тиклем торачак һәм дәвамы инде яйгилеккә нигә Шүлгәнташ Мәмерия янына тегендә үлебез музейга куясак экспозицияне. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе Данир Гайнуллин булды. Данир абзый, һиңә зур рәхмәт. Без ысын мәгънәһендә курултайның эшен истән белдек һәм Шүлгәнташ мәмерияһендә сәяхәттә булган кебек үзебезне хис иттек. Рәхмәт. Бер үк вакытта был йөрдең тарихын да өйрәндек һәм шулай ук оның киләсәге турында да ышанычлы булдык. Бүгенге сәфәребез Шүлгәнташка илтер дип уйламагайнык. Ысынлап та без бик канәгатьбез. Рәхмәт сезгә. Сакырганлыгы өчен үзегезгә рәхмәт, килеп күргәнегез өчен рәхмәт. Киләсәктә дә менә шулай Башкортстанды ямьләп, матурлап, бергәләп яшәргә, эшләргә язам. Хәле инде Шүлгәнташның үзенә бармай булмай егетләр. Без һеҙҙе саҡырҙык, һеҙ ҙә беҙҙе саҡырһығыҙ. Телевизор караусыларҙы да саҡырабыҙ. Килегеҙ, күрегеҙ. Осрашҡанға тиклем, һау булығыҙ. Һау булығыҙ.